Ndongoi sya ngalĩko ya ũlei itongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka nitambũkie mũsyĩ kwa mũtũtia Boniface Kariuki, ũla nĩ mwanake wa ũkũũ wa myaka 22 na ũla ũnaĩ mũtandĩthya wa ũthoosya mask mũsyĩnĩ wa Ilovi. Boniface anatiwe nĩ thayũ kwĩoo kumanwa na kũathwa kĩsasi mũtwe syumwanĩ ilĩ nthelu. Ndongoi nĩwetie ta ikwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũĩkĩĩthya mĩsyĩ ĩla yaĩtye endwa moo mokonĩ ma maovisaa ma ũseseei nĩyakwata aki kuma kwĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza, makiumanĩa ũwani ũla ũendee na ũtwaĩĩw'a nĩ amwe ma maovisaa ma ũseseei. Lina Mũsangi nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Ndongoi ii sya ngalĩko ya ũlei syĩũneena ĩtina wa ũtambũka mũsyĩnĩ kwa mũtũtia Boniface Kariuki kĩsionĩ kya Githurai nĩ kauntinĩ ya Ilovi. Nĩmatũlie silikalĩ ya Mũsumbĩ William Ruto mũtĩ kwa kĩla maũweta ta yusũwe nĩ nzakame mokonĩ. Kĩĩ maũweta nĩmekũendeea na kũsukumĩa haki kwĩ mĩsyĩ ĩla yũĩtye syana syoo mokonĩ ma ũtongoi mwonzu. Kwamba kifo cha Kariuki kama vile kifo cha Albert Ojwang wakati ule na wale wengine ambao wanauawa kiholela na serikali ya Ruto. Yeah. Sisi tutasimama na familia hii, na tayari tumeamrisha mawakili wetu pamoja na ile tume tumeanzisha juzi ikiongozwa na JB Muturi kuhakikisha kwamba kuna hali ya kurejeshewa heshima waathirika wa uongozi mbaya wa serikali ya Kenya Kwanza. Na kwa hivyo tutahakikisha justice and there will be exemplary damages. Kupigwa risasi kwa Kariuki, hiyo picha imetapakaa dunia nzima. Hiyo ya Boniface, hakuna, hata ukienda Ujerumani na kila mahali, ni sura mbaya ya nchi, kama vile uongozi mbaya wa William Ruto. Kuna sababu ambayo imefanya watu wa Githurai na watu wa Kenya tuseme one term. Na kati ya hiyo sababu ni mauaji ya vijana wetu. Vijana wetu wanauawa kiholela na polisi wa Kenya. Na Wakenya wamechoka umwagikaji wa damu katika taifa la Kenya na vijana wetu wa Gen Z. Kĩngĩ maũtũla mũtĩ minista mũveani wa ũseseĩ wa nzĩnĩ Kipchumba Murkomen na kũmwenda kwĩvetanga kĩvĩlanĩ kwa kĩla meũweta ta wĩthĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kwoneka kũkathĩĩa maovisaa ma volisi ĩtina wa ũtũmĩa vinya mwingĩ nthĩnĩ wa mĩatĩanĩo ĩla yĩthĩĩtwe yĩũleana na ũaani wa mũika, angĩ kũtekwa nyara katĩ wa mawathavu angĩ. Wanataka haki na rais na yule anayehusika na usalama wa ndani, Bwana Murkomen, walisema eti polisi walifanya kazi nzuri. Mwaka jana, 25th of June, wakati Gen Z waliuawa 60 na polisi ya Kenya, wewe Bwana Ruto ulisema tena the police had done a good job. Leo twauliza Bwana Ruto, hii familia ikilia, mtoto wao amekufa. Is this the good job you are talking about? No! Kupiga vijana wa Kenya risasi. Muuaji! Na kwa Murkomen, the least you can do as the Minister for Interior is to resign immediately. We are going to demand, and we are urging our members of parliament who are bringing an impeachment motion against Bwana Murkomen, ya kwamba we will urge our members of parliament to support the motion for impeachment of Bwana Murkomen as CS Interior. Lakini kwa niaba ya familia, sisi tukiwa na Mheshimiwa Kalonzo, Mheshimiwa Karua na wakili Ndegwa Njiru, tutashikana na familia hii kwenda mahakamani kutafuta haki kwa Bwana Murkomen. Na yu ũthĩnzi wa mwĩĩ wa mwanake ũũ ũvanĩwe kwĩkwa kwĩ ũnĩ, na vala Boniface Kariuki waathiwe na kĩsasi mũtwenĩ wake ĩvinda ya mĩatĩanĩo ũleana na ũaani wa Albert Ojwang kavindanĩ kala wathoasya mask mũsyĩnĩ wa Ilovi, na vala wĩthĩĩte kũkitĩa thayũ wake sivitalĩnĩ mũnene wa Kenyatta mũvikĩa kũtiwa nĩ thayũ kwĩ ĩoo. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi.